Даймахке болу безам, сатийсам чӀогӀа хуьлу. И массарна а хаьа, шен махкара арахь вехаш волчунна. Кху деношкахь сан кара кхечира вай пайхамарийн дахарх лаьцна яздина долу дийцарийн жайна. Цу тӀехь сан тидам тӀе бахара Сулим-пайхамаран дахаран юккъера кийсакан. И шуна а йийца лаьара суна. Сулим-пайхамарна АллахӀ Дала акхаройн, олхазарийн, хьайбанийн маттах кхетар, царна тӀехь паччахьалла делла хилла ву. Дийцар тӀехь яздина ду. Цхьана дийнахь Сулим-пайхамар шен гӀала чуьра ара а ваьлла, садаӀа ваха дагадеанера. Аьрзуниг тӀе а кхайкхина, омра дира цо: «ХӀай аьрзо, тӀема а далий, хьайн бӀаьргана гуш долу Ӏаламах уггар хаза йолу меттиг лаха вайна, садаӀа ваха ховш. Хьан омра ас кхочушдийр ду, хӀай сан эла», — аьлла, тӀема делира аьрзо, лекхачу сийначу стигала. Дукха гена хан юкъа ялале, юхадирзира аьрзо, омра кхочушдина. Ма хаза меттиг карий суна, хӀай Дела, аьлча, назмашкахь йийца мегар долуш, сан шина бӀаьргана цул хаза меттиг гина ма яц. Шена тӀаьхьахӀоттахь, ша вуьгур ву хьо, хӀай сан эла, аьлла, мухе айаделира аьрзо. Сулим-пайхамар аьрзунна тӀаьхьахӀоьттина дӀавахара. Цхьа хан яьллачул тӀаьхьа кхечира и шиъ цхьа ишалш йолуш ирчу меттигашка. ТӀаккха цхьана доккха иттанна улле а хӀоьттина, саца а сецина, аьрзо дистхилира: «ХӀара ю-кх, сан эла, ас йийцина исбаьхьаллин хаза меттиг». Сулим-пайхамарс, Делера салам хуьлда цунна, элира боху: «Ма тамашийна хӀума ду хьо. ХӀара ю боху ахь хьан бӀаьргана гина йолу уггаре хаза меттиг?» Аьрзуно жоп делира: «Боху ас, хӀай сан эла, хӀокху меттехь со дуьнен чу даьлла. ХӀокху стигал бухахь кхиъна со. ХӀара сан даймохк бу».